Oras madihita salud na kadamang dainang nenulonga di baga sa tuhata Yesus Kristus tapasada marwata martangya kita. Damen ni dibata na sumurong siyan salud na roha. Imamangramoti ate-ate do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Kuria ni dibata nenolonga di bagasa tuhata Yesus Kristus hata ni Tuhan na tolas tuhita dienek mai siyan buku panurirang Habakuk bidutolu mamuka may siya na 10 masok sa tuay 10 siya asa ramajay ta manginang odo hata ni Tuhan diida ka duluki maho gabirayon mga latak maayat na sumar di pagyarlung suarana do pagidjang di paherbang tangan na matanyari do bulan tugang dihajongjongan na di bansodang ni subyam akan napasebut di bahan parsiksak niya ka hujurmu dilakay hodo tanoi di bagasan rimasmu di bagasan parpiar ni murukmu dilutak kodo akka bangso parbegu nungaborato mabahen hatuan di bangsom mabahen hatuan ni namiahan mi di rosay hodo ulu sejabu di parjahat di patade kodo ojahan sa rodi rukung ditulak kodo marhite-hite guringan na sa diri ulu ni partogina akan na dorong-dorong songon haba-haba paserak au akan na marolop-olop songon nalaho mangaton halak na dangol di si habunian di bulusodo lauti marhite sienak kahodam ditodok kodo galubang ditorok akka aik magudang nang gusang nungahubege baritana jadi dibaling do butuhakku akahitir bibirku dibahen suarai rodo tahe habusukon tu bagasan holi-holiku jalamardungu ulu ni totu asa hupaho mau diari hagugutan molo martahap dopak bangsoi na mga rupa na sida adang martubur di sihau at tajau jaladang marparbui akka hau anggur labang do bunga ni hau jetun jaladang dapo si pangano siyan akka hauma rasip do akka biru-biru siyan balian jaladang adong bejonggi di bagasan bara alay ang guaw marulupulo maaw di bagasa Jehovah jala mariaria au mida di batani hatuakku Jehovah Tuhanido hagugokku jala di ban ibana do patu tu dosor ursa tini jala togon na do au dumegi akka dulokku ima di padde edde mardongan parhinaloan ido yang usahana kuria nenolonga di bagasa tuhata Yesus Kristus molo disuku tuhita ahado nababa kita malat ni roha di tonga-tonga niya kaparngoluan tetu ragam do alus na boy tapatupa adong do hita malat ni roha disiala na akapangkata adong do hita na marlas ni roha disiala monang akaya na kota tuna pinarsita ni rohana na pasti amanginang jod do hita malas ni roha disiala jupang na jinalahan dapot na niluluan
tulus akatangiang tu debata. Ido somalna las nirohan na tapatupa di tonga-tonga na kaparngulota. Hapesa si tong na amanginang sudena akka jolma na porsia di bagasa Tuhan. Ikom malas niroha do ibana di tonga-tonga na kaparngulona. Disiala nunga disesa Yesus Kristus dosana dio debata ibana mamulus ragam niya kasih tahunan na mana secara sederhana las niroha niala na porsia disiala padungan niyo di debata na manotong di tonga-tonga niya kaparngulon na molo idolas nirohata gabi marsanga madebata di tonga-tonga nyaka parngulota. Dihita selalu nakadamang daina. Di bagasan turput jamita na sapwita dia pada partikyanon. Di patupa panurang Habakuk do sa datangian tu debata. Takas do dirajumi panurang Habakuk saluhut na namasa di tonga-tonga ni bangsoy. Lumlam pangalaw ni bangsoy. Ala na lumlam pangalaw ni bangsoy, adul syalomo ni roha ni debata, gabi dapat bura ni debata ma nasidang. Di pamikirion panurang Habakuk, dan persoalan manang sadar do ibana, bangsoy molo dak udut tu debata honabura. Alay naso terjalo ni rohani panurang Habakuk. Buasa ma nama burai bangso ni debatai ima bangso siliban bangso na tumakkang pangalahona siyan bangso ni debata. Molo ima bangso na uburju do manang halak na uburju maburay na sida manang manguhub na sida boy do terjalo ni roha panurang Habakuk. Alay ala bangso na jugul bangso na sumanad da debata disima sa suku-sukun rohani panurang Habakuk. Amang inang di situasi pangulun ni bangso ni debata terjadi do ima perubahan. Di tiki zaman ni Raja Josia nama gonggomi bangso ni debata terpasu-pasu do nasida. Basa bo nasida terpasu-pasu ala na udut do si Josia marsobat tu debata ala na hulang debata jauh bado di ibana Tuhan di tonga-tonga ni ngoluna. Jala ido dia jarot ibana tu tonga-tonga ni bangsoy. Alai dung mate manang dung marujung ngolu ima Raja Josia. Terjadi ma pergantian gabe Raja Yoahas. Sadar raja na sumakabiari di bata. Sadar raja na marsobat tu gana-gana. Sadar raja na soal uduk rohana tu di bata. Ubahin nido gabe dapat bura bangso. Di bagasan turpukon tung masetakas do dipahibul panurang Habakuk rohana majo di bata. Dipahibul ibana ngoluna pasahaton puji-pujiat di bata. Mono udut tajah amanginang sian ayat na pasapuluhon rodi ayat pasapuluh sadahon di bagasan panidangin na pinasa ni panurirang Habakuk takas do di paboton ibana kwaso ni debata. Takas do di boto ibana balga ni waso ni debata. Waso ni debata utibo siyan salut na kawaso na ado. Jala
diuduti musenang di dok panurang Habakuk do di ayat 5:12 satu ayat 5:10 takas do dia jokut ibana sasitongna debata bodoh paubahon ni mabangsoy di tonga-tonga ni wason ni debata na tumas sebulon dirajumi ibana do natukdo sa sitong na debata paluan bangsona siya rajam nyaka si taon alay di ayat 17 saat ayat 10 siang dipatuduhon panurang Habakuk makomitmen na nekototong do ibana mapurus tu debata nekototong do ibana marulupulot di bagasa Tuhan molotungpe dang adong akahinauli na jupang di tonga-tonga niya kaparngoluwa so na didok na di bagasa na 10 itu ay dang martubur di sihaw at tajaw jaladang marparwi akahaw anggur labang do bunga ni haw jetun jaladang dapo si pangano siyan akahawma rasik do akabiru-biru siyan balian jaladang adong bejong di bagasan bara alay angguaw marulupuluk maaw di bagasan Jahoba jala mariaria amida di bata niat wow na amang inang luar biasa komitmen ni panurang Habakuk. Memang situasi ni bangsoy dang adong beboy tapo dinasida manang gotilo dinasida kanauli ala niyaka pangalaw dinasida na uli pesen ado panidibata alay buasa boy panurirang Habakuk madok alay ang guwaw marulupulok maaw di bagasa Jahoba jala mariaria amida di batani hatwa. Bagaimana dia mampu marlas ni roha di tonga-tonga ni situasi naso na dinggadi. Ternyata amanginang adong tulu. Basa bu iban na malas ni roha di tonga-tonga niya kasih tao mo. Na parjolo sa hali di siala takas no di bereng ibana waso ni debata na dipamasa debata di Nairobi. Jadi dia mengingat bagaimana Allah dulunya menyelamatkan umat itu, bagaimana Allah dulunya hadir di dalam hidup mereka, bagaimana Allah dulunya melawat kehidupan umat itu. Maka lawatan Allah di dalam masa lampau membuat Habakuk dia mampu bersuka cita boy ibana malas di roh di bagasa Tuhan. Kenapa? Karena dia yakin lawatan Allah yang terjadi masa lampau pasti bisa terjadi juga saat itu. Sebab kenapa? Alana debatan nasarupa do natotong mamasu-masu manang madungani bangsoy. Manang debatan nasarupa do na dipuji jalanan yeloy panurang Habakuk. Napaduahon basa bu imana malas ni roha di bagasa nakasitaono. Di siala dia porse ibana do haso do pada ni debata na terjadi terus menerus. Apa tanda songod dia? Hok do pada ni debata. Dan muba debata. Jadi alana dia porse ibana do haso ni debata berarti di tengah-tengahnya kasih tahu nonipe Allah hadir di sana. Kehadiran Allah yang senantiasa ada pada saat itu di tengah-tengah paruh kiloni, di tengah-tengah hasusaani, ido nama ibana malas ni roha. Panadaun di ibana tu debata Jahoba. Ido nama bain panurang Habakuk marulupuluk di bagasa Tuhan. Napatuluhon, basa bu imana tetap marulupuluk di bagasa Tuhan. Ala na porsia do ibana na itu do debata paluha bangsoy. Jadi amangina dia sadar bodo debata paluha bangsoy. Jalay kon palu ni bangsoy do
balon di debata do bangsa di ujungnya. Maka itu yang membuat dia bersuka cita. Secara sederhana, kenapa dia mampu bersuka cita? Karena dia yakin Allah menyertai bangsa itu masa lampau. Allah juga akan menyertai bangsa itu pada saat itu ketika mereka menderita. Dan Allah juga akan menyertai mereka di masa akan datang. Lewat keselamatan yang akan mereka terima. Sebab Allah hadir di setiap situasi dan zaman yang mereka alami. Oga bisada jamita na manguludo tuita ganuk marsada-sada amangina. Dihita salu na kadamang do dainang nenulunga di bagas tuata Yesus Kristus. So nari tabay majuruji-ruji. Buhado tutu las nirohatta di bagas Tuhan. Manang dia du bedana. Jolma na malasiroha di bagas Tuhan. Jolma na malasiroha alin di portibion. Asa taboto. Jangan-jangan las nirohatta na selaon. Dan las niroha di bagas Tuhan. Alay las niroha alin di portibion. Na perjolo sahali amanginang. Ome korajumata. Las niroha di bagas Tuhan. Ketika sumber sukacita kita adalah Tuhan. Sumber sukacita adalah Tuhan, di mana Roh Kudus, kasih setia, keselamatan, dan janjinya yang kekal. Fokusnya itu pada Tuhan, bukan apa yang Tuhan berikan. Jadi omana perjolo. Jadi jolmana malasiroa di bagasa Tuhan fokusna di bata. Dan ahana di leo di bata. Alay mololas ni roha. Na di portibion. Ima jabatan. Popularitas. Reputasi. Akasiu misik. Jadi fokusna. Ima prestasi yang kita miliki. Bukan Tuhan. Jadi mari kita lihat dulu amanginang. Apakah fokus di latni rohata di bata manang prestasi-prestasi mono ima malas rohita alenya kejabatan alenya kasih misik berarti latni roha di baga seperti biodope ale molo malas roh kita ketika kita fokus akan keselamatan yang kita terima dari Tuhan maka itulah latni roha Tuhan. Napa dua hon mololas ni roha ima di bagasa Tuhan itu lama stabil jadi dapat satu kinan dan ibaratnya molo jupang na dijelahan las roha alai molo tumpe situasi sulit molo tumpe situasi tidak baik-baik karena malas ni roh di bagasa Tuhan itu bukan karena faktor eksternal tapi karena kita hidup di dalam Tuhan. Nampi di bagasa si taono tetapi ta mangulu di bagasa Tuhan, nampi di bagasa na kasusaan tetapi ta marpangusadia itu Tuhan, nampi ragam akka parsorion tetapi ta ima berfokus kepada Tuhan. Alai mololas ni roha na di portibion bersifat sementara dan tergantung kepada keadaan. Sifatnya satokin. Hulang ibaratna magu jabatan ni, saya las ni rohana. Hulang morsi umisiki, saya las ni rohana. Alem mololas ni roh di bagasa Tuhan. Ada atau tidak ada jabatan, tetap dia hidup di dalam Tuhan. Nah peteluhon, las ni roha ima di bagasa Tuhan, berarti mengulu di bagasan karakter di bata. Merasakan hadirat Allah. Fokus dia kepada hadirat Allah. Ale mololas ni roh di bagasan ima perdagingun portibion. Dia fokus kepada pencapaian-pencapaian diri. Jadi asa taboto manibang amanginang. Puhado tutu ima las ni rohata di bagasa Tuhan. Nah perpudi jelmana malas ni roha di bagasa Tuhan dia tetap memuliakan Tuhan. Sekalipun ada duka yang dialami.
Ale mololas ni roha ale di portibion, dia akan bersungut-sungut ketika duka dialami. Maka kita mari bandingkan Bapak Ibu. Bohade tutu las ni rohata di bagasan Tuhan. Panurirang habaku di bagasan terpukon. Di patudon ibana do jolmana malas roha di bagasan Tuhan ibana. Nah kita piamanginang ketika kita menyadari bahwa Allah senantiasa hadir di tengah-tengah kehidupan kita, maka kita akan senantiasa bersuka cita. Malas di ruah di bagasa Tuhan, na porsia do kita didongani jala diodiot di bata kita, memulis ragamnya kasih tahu. Amanginang, nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Dapat pudi sali adongi masada kisah. Sada cerita. Na ditulisan ima sahala Eusebius di zaman ni pemerintahan Romawi di Hatihai, ditiki Marcus Aurelius memerintah. Di bani masih Marcus Aurelius ma aturan. Sudinang halak Kristen boleh diseret, boleh dipamate tanpa diadili. Alana di bain imana masada pamikirion terjadi hasusaan manang terjadi akah na orang dengga di tonga-tonga di panggunggoman Roma alenala Kristen. Maka siapapun orangnya dia bebas membunuh orang Kristen. Disadetiki di masa pemerintah di mana ditakut imana masa halap budak na marguar ima Blandina. Imana nunga Kristen. Pamikirio di panggonggomi di Hatihai. Pamikirio ni budak yang paling utama di tengah-tengah kehidupannya dia bebas. Dia menjadi orang merdeka. Dibuang masih Blandina. Di tengah-tengah ni sada inganan, sada tempat pertandingan. Di pajongjong maimana di tengah-tengah nyalamani. Jadi disuruh masih Blandina. Asa bebas so, maka tinggalkan hapor syam. Aledang oleh si Blandina. Dijaring maimana si Blandina. Jadi dipadugu maimana dohot ima mula basa batak na horbo banteng. Dipadugu masih Blandina, didugu parjolo, didokma tinggal na porsyamu. Alih mayo ke si Blandina daw. Tetapi mana tersenyum. Sampai mati ma dipadugu si Blandina on dot ima banteng. Alai to gunia porsya si Blandina, tetap di mana porsya itu Tuhan. Tetap di mana malas roh di bagasa Tuhan. Alana dirajumi si Blandina do. Di batado gabe mual ni hangulu di tengah-tengahnya kapar ngulon. Amanginang, itu sebuah kisah nyata. Habakuk juga demikian di dalam kebenaran firman Tuhan ini. Dan tentu kita juga harus demikian. Dung tajalo Kristus na gabe tua di tengah-tengahnya kapar ngulota. Iko bodo tadi konota dada be portibion nama belas rohata. Iko bodo hadong jogot konota dada be ima portibio nama ben hatua di tengah-tengah ni waluta. Alai hasesa ni dosa. Nang tajalo di bagasan Yesus Kristus. Ido nama belas rohata. Alana Yesus Kristus do nang manesa dosa pa. Hasesa ni dosai. Mabay kita marulupuluk di bagasan Tuhan. Mabay kita malas niruah di bagasan Tuhan. Maka sesulit apapun situasi kita. Kita menyadari. Persoalan yang terberat itu sudah dihancurkan oleh Tuhan. Maka persoalan-persoalan yang terjadi sekarang ini, itu persoalan kecil. Jangan jadikan persoalan itu membuat hilang sukacitamu. Jangan jadikan persoalan itu maben sumur lasni ruhamu. Alai di bagasan ima situasi AHP, ikut tetap di tamalat roha. Ikut dohonot tadi songonai doko hijob. Didik kinahu jalo na tonggi. Didik kinahu jalo na paet. Marsangak ma debata. Siapa kupe dido ibana do
Mono tumpe dang boy mana manggotil siya kasaluna parbuy ni tanoy. Alay dido ibana do. Alay ang gua marupol di baga satu. Hanak kita pesongon do. Kalaupun kita banyak kegagalan di mana-mana, tapi kita percaya Tuhan ada di tengah-tengah kehidupan kita. Amin martangnya kita. Mulyate mau pasarwa nami tuho di bata nami, taruli hami Tuhan marhiti-hiti hatam. Ajari ma Tuhan, asa totok kami malak niroha di siala na hami taddaho Tuhan, si palua jala si pangulu kami, di tonga-tonga ni ngulu nami si ganupari. O dihok kami, mangulan akalo mo niroham. Di bagasan Kristo Jesus martanya kami tuho. Amen. Oras madihita damang dainang, Tuhan mamasu-masu hita salhuna.